Ukuhlala emantsikeni kuthiwa ukuhlala apha phantsi. Umkhanzi. Siphatha khona ezo zinto. Angidlanga ephayipha. Yho kuza ndithini. Kudila kuzinto. Kodwa unezigaqa azibe newarranty uba nezigaqa. Lo bendisithi uzoba nezigaqa. Utik. Awutiki sana. Xa undiphathisa inantsika. Kodwa awumuncwanga kakhulu. Hayi noko awumunconga. Oh, uphatha isitshisa xa umuncu. Xa uthe tontontonto kanti kanokunyanda utywala bam bebubi. Xa Kutsho bani? Hayi kaloku utya kuthi akufuneka uthithwa into kufuneka ukuthi isawa. Oh. So xa once wawunyemba ndizamisa nale. Zamisa nayo. So xa unyembile uzothini awuzuphuma kakuhle. Oh. Okay. Hayi kodwa izinto zesiXhosa kuthiwa into ethile, suthetha into ethile, zonyebelela into ethile. ZizakwaXhosa. Sisidala eso. Yho, so. Khangave kwaloo nto uthabisile bekulele. Nangoku kwezi bafikayo. Uthi umangela unqungelwa ngabantu emnyango. Futhi yabe nkondo nje nam xa izifesi uba ngoba ngabagcwela kwifestile uba ndiyayiva into kudala isitsho.